Hola queridos vecinos, yo soy Priscila Ninoska y quiero compartir con ustedes una canción del gran Fito Páez. Para estos momentos en que creemos que está todo perdido, hay quienes vienen a ofrecer su corazón desinteresadamente. Así por ejemplo las vecinas que arman ollas comunes para alimentar al barrio o el personal de salud que pone en riesgo su vida para salvar otras. Y tanta gente que desde el anonimato ayuda sin pedir nada a cambio. Para todos ellos, yo vengo a ofrecer mi corazón. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. Tanta sangre que se llevó el río. Yo vengo a ofrecer mi corazón. No será tan fácil y así que pasa. No será tan simple como pensaba, como abrir el pecho y sacar el alma. Una cuchillada del amor, luna de los pobres siempre abierta. Yo vengo a ofrecer mi corazón como un documento inalterable. Yo vengo a ofrecer mi corazón y uniré las puntas de un mismo lazo y me iré tranquila, me iré despacio y te daré todo y me darás algo que me alivie un poco más. Cuando no haya nadie cerca o lejos, yo vengo a ofrecer mi corazón. Cuando los satélites no alcancen, yo vengo a ofrecer mi corazón. Y hablo de países y de esperanzas. Hablo por la vida, hablo por la nada. Hablo de cambiar esta nuestra casa, de cambiarla por cambiar no más. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón.